Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ilmend useggas amaynut Imaziɣen 2972, ad awen-d-iniɣ aseggas ameggaz. Ass-agi, ay atmaten, d l'occasion dɣa ad d-nehder ɣef Yennayer, u ad d-nehder win ɣef Ciclaq, ttarix-is n ṣṣeḥ. Yennayer, ay atmaten, win, yeɛni teẓram akkit, d aseggas, bien sûr, Imaziɣen akkit, d tirni. D leqrun-agi i t-nxeddem, mačči n yiḍelli. D akalendari-nneɣ, d akalendari n tfellaḥt, calendrier agraire i s-qqaren, ibeddu le 12 janvier. Après, je crois, en 1962, neɣ 60, l'Académie berbère i yellan di Fransa, imar-nni bɣan ad xedmen leḥsab, ula nekkni i yiseggasen-nneɣ, useggas-agi-nneɣ, am nekkni am leǧnas nniḍen, leḥsab i useggas-agi-nneɣ. Comme teẓram, yal yiwen deg wid ixedmen akka les calendriers-nsen, leḥsab les calendriers-nsen, par exemple, am les chrétiens, bazin f tlalit n Sidna Ɛisa. Syenni i s-id-bdan leḥsab-nsen. Teẓram udayen, bazin f l'Exode, asmi akken i d-issufeɣ Sidna Musa deg Maṣer. D'ailleurs, nutni d akalendari, win ar waggur n tziri. Am nutni am Aɛraben, Aɛraben diɣen, teẓram deg lhijri i bazin. Nekkni ṭṭalen d acu la date i ilaq ad bazin fell-as. D acu les faits historiques i ilaqen i wannect-agi. Dɣa ufan-d ilaq ad xedmen tagini n Cicnaq, neɣ Cicank, bazin fell-as, axaṭer ass-nni Cicnuq-agi-nni, Cicnaq, yuli le trône n Maṣer, netta d amaziɣ amezwaru deg le trône n Maṣer. La famille 22. Tura ass-agi ad d-neḥku l'histoire n Cicnaq. Tella yiwet lḥaǧa nesli-tt ay atmaten, ma nekkes lɛet zik qqaren-ak belli Cicnaq iruḥ syagi-nni, yexdem zeɛma, yeɣḍel Ramsès deux, et cetera. Iza tigi-nni d tiqsiḍin kan, ur ihedder kan lɣaci deg way gar-asen, mačči d ttarix akk ya n ṣṣeḥ. Tura ad d-hedreɣ ɣef snat leḥwayeǧ. Cicnaq-agi-nni ad d-hedreɣ fell-as deg ddiyana. Yudder-it-id Lkitab Lmuqaddas, yudder-it-id le Premier Testament, i t-id-yuddren. Cicnaq-agi-nni, amek i d-yenna le Premier Testament, qqaren-as Axbar Ayyam Taniya, Liṣḥaḥ raqem 12, lfeqra deg 1 ar 12, i d-yudder Cicnaq-agi-nni, i d-yudder Lkitab Lmuqaddas Cicnaq. Cicnaq di teswiɛt-nni i yellan deg le trône n Maṣer, yeṭṭef Maṣer, Ferɛun n Maṣer. Ma Sidna Suleyman, tessnem-t akk i Nnbi Suleyman, d netta i yeṭṭfen imar-nni Lquds, Jérusalem, i iḥekmen Jérusalem. Imi tella lɛalaqa mliḥ lɛali gar-asen. I d-yenna Lkitab Lmuqaddas, d'ailleurs, yenna-k Cicnaq yefka-yas yelli-s i Sayyiduna Suleyman. Aya ziɣ tameṭṭut n Sayyiduna Suleyman d yelli-s n Cicnaq. Dagini d acu ara tfehmeḍ deg le texte-agi, belli donc, ihi, Cicnaq-agi, amaziɣ-agi-ni, donc, le moment-nni, mačči d apayen i yella, ur yeɛbid ara leṣnam neɣ kra lḥaǧa, am akken ɛebden wiyaḍ, donc yeɛbed Rebbi. Dagi ara tfehmeḍ, mi kan yelli-s i Nnbi, donc akka ara tfehmeḍ. Teẓra akken lɛalaqat lɛali gar Maṣer, imaren lmamlaka n Maṣer, lmamlaka n Isṛayil, bien, ɛacen bien. Alammi d asmi yenna-yak i yemmut Sidna Suleyman. Après, mi yemmut Sidna Suleyman, yerrumplasi-t mmi-s. Bien sûr, donc, aya, balak d aya wagi n Cicnaq, neɣ ma yesɛa tilawin, neɣ ur ẓriɣ ara. Qqaren-as Raḥubɛam. D acu? Ixulef akk baba-s, Raḥubɛam-agi-nni. Teɣli-d après lɛalaqa n diri gar Maṣer d Isṛayil, di teswiɛt-nni. Ini-k même mmi-s-agi n Sidna Suleyman, ixulef akk baba-s, ini-k iwexxer i ubrid n Ṛebbi. Amek akka yexdem ini-k Cicnaq di teswiɛt-nni? Ini-k ikuntakti imaren yiwen n nnbi i d-irnan deffir, nnbi i d-irnan deffir Sayyidina Suleyman. Qqaren-as Nnabi Camɛiyya. Bac ad ixdem lɛalaqat gar-as d, tusma, ilaq ad iweṣṣi, iceggeɛ-it bac ad iweṣṣi mmi-s n Sidna Suleyman bac ad yuɣal ar ubrid n Ṛebbi. Atan d acu i d-yuder Lkitab Lmuqeddes f Cicnaq. Bon, tura ad nuɣal ar laṣel n Cicnaq. D acu ay atmaten, amek i ttbaẓin wigi yettnadin akkagi-ni? Ttbaẓin f unat, f later d amezwaru. Après g later, ttbaẓin f les livres, f tektubin. Netta dagini, Cicnaq yella la base-ines, bien sûr, f later. F later, bien sûr, llant kra n tektubin d-yeɛna i d-ihḍer, tura ad nehḍer ɣef leḥwayeǧ-agi. Ɣas ad tsemḥem fell-aneɣ, ɣas ad tḍul ciṭuḥ tedwilt. Bon, ad nuɣal tura teqsiṭ, imi k-nnan Cicnaq yennuɣ d Ramsis II di teswiɛt-nni, neɣ d Ramsis III. Deg ttarix kan ad tẓer c'est faux. Amek i c'est faux? Ramsis II yemmut en 1155 avant Jésus-Christ i yemmut. Cicnaq yeṭṭef le trône n Maṣer 950 avant Jésus-Christ. Dagi ara tfehmeḍ belli gar Ramsis II d Cicnaq-agi-ni, 150 n ssna la différence. Donc, ur mlalen ara akk imexlaq-agi. Donc, ayagi fi baṣin akka lɣaci heddren, c'est faux. Ad nuɣal ar tlalit n Cicnaq. Ilul Cicnaq deg Maṣer, deg temdint qqaren-as Ahnasya, deg nnur n Maṣer. Yesɛa xemsa lejdud-is merra lulen dinna. Mačči lmeɛna-s belli d amaṣri, laṣel-is. Lulen dinna lejdud-is. Ma jeddi-s wis xemsa n Cicnaq, ilul deg lwaḥa n Siwa. I ilul dagi anda i llan akka Imaziɣen actuellement deg Maṣer. Mačči lmeɛna-s tura, ad nuɣal ar Ramsis III, bien sûr, yennuɣ Imaziɣen i yellan deg lɣerb, lḥudud n Maṣer. Yewwi-d même les prisonniers di teswiɛt-nni, Staline dinna deg delta du Nil. Imi Staline dinna, ugad i ikecmen ar lɛesker, engagin ar lɛesker gar-asen. D acu, Imaziɣen mačči le moment i kecmen Maṣer. D acu, ur ken-isseɣlaḍ ara wayagi d-nniɣ akkagi. Tura, petit à petit, ad wen-d-iniɣ melmi i kecmen Maṣer. D acu ass-agi-ni, wwin-t-id lmu'arrixin akkit deg later, d lberdiyat-nni, d yidɣaɣen-nni yettwanqecen akkenni deg tarix n Maṣer. Tura ad nuɣal amek i d-nnan lmu'arrixin i yellan Liɣriq di teswiɛt-nni, amek ara, les savants grecs di teswiɛt-nni. Qqaren-ak belli Imaziɣen i yellan di teswiɛt-nni dinna deg lḥudud n Maṣer, ini-k zgan deg yiwen ugelmim qqaren-as Tirtinos. D acu, ma deg wakkagi-ni, mxallafen deg way gar-asen wigi i ixedmen akkagi, anadi-agi, nudan akkagi, les Grecs antiques-agi-ni, wigi, lɛulama-agi n la Grèce. Par exemple, am Hérodote, surtout Hérodote, ur ttbaẓin akk mliḥ fell-as lɣaci, axaṭer mi ara d-yini lḥaǧa, ak-yini cukkeɣ, waqila, ur d-yettak ara anat exact, ma ad d-yini lḥaǧa. Am Hérodote, par exemple, yenna-d lbuḥayra-agi-ni tezga-d deg lxaliǧ n Qabs, deg ccerq n Tunes actuel. Strabon, d yiwen diɣen lmu'arrix diɣen, unat la Grèce, yenna-ak tezga-d deg le sud n temdint Birnis, Benghazi actuel, deg Libya. Ma Baṭlius, neɣ Baṭlimus, ini-k tezga-d ar ssaḥel n Benghazi, nnur, bien sûr, am akken yezmer ad d-tiniḍ d tigzirt dinna deg la Libye. Ay d-hedren f lqabila-agi, lemcawci i yisman akka Cicnaq. D acu ay atmaten, as-taliḍ ar wigini tura, as-taliḍ lbuḥayra-agi d-uddren akka, ur tgizisti wara akk tura. Yerna deg ccɣel-nsen akk qqaren-ak balak, ur neẓri wara, ncukk. Ttarix ibeggen-d lekdeb-agi d-nnan akkagini, yerna ur zmireḍ ad teṭṭfeḍ f lmu'arrixin-agi grecs, iwacu? Axaṭer usan-d deffir teqsiṭ-agi-ni, wa s 200 ans, s 2000 ans. D acu tura ad d-nuɣalet ar Cicnaq akk-ya, ar later n Cicnaq d acu i d-yenna? D acu i d-yenna f yiman-is? Est-ce que netta deg lqabail-agi lemcawec, neɣ lmi akka i s-teqqar s Maṣer taqdimt? Tura ad d-nuɣal, atta dagi teṭṭalayem yiwen akkenni n llawḥa deg lɛeṣer n Cicnaq, qqaren-as lawḥat Ḥurbasen. Atan wwin-tt ar Louvre deg Paris, i tella llawḥa-agi-nni, d acu i iketben fell-as? Llawḥa-agi tettwakteb deg lmumu-nni deg lɛahd-nni n Cicnaq. D acu i d-tekteb fell-as? Tekteb-d laṣel n Cicnaq. Ini-ak Cicnaq, mmi-s n Nemrud. Ur sent la prononciation kan, ma exact, ayagi ara d-hedreɣ akka, xaṭer d tamaṣrit taqdimt akk. Bon, ini-ak, tekteb-d f llawḥa-agi, ini-ak Cicnaq, mmi-s n Nemrud, mmi-s n Cicnaq, mmi-s n Batu, mmi-s n Nabenci, mmi-s n Muteta, mmi-s n Buyu Wawa. Ini-k i izedɣen deg Siwa, deg lwaḥat n Siwa. Ini-k lqabila-ines d Tiḥnu. Ad nernu ddalil nnaḍen wis sin deg tmeqbert akk n Cicnaq, atta la photo ara yilin ad teẓrem. Ad tafeḍ belli yettwakteb akk wayagi-nni yellan akka deg llawḥa-agi n Ḥurabas-nni d-xedmeɣ d tamezwarut, deg tmeqbert n dagi, akka i daɣen i yettwakteb. Ana tagi tura, deg tmeqbert-agi-nni, yenna-d la même chose i yellan nɛawen deg llawḥa-agi i yellan déjà. Jeddi-s wis xemsa, bien sûr, mačči d amaṣer akk. Tusma ur yezdiɣ ara deg wakal n Maṣer. Après jeddi-s wis tlata i d-iruḥen ar Ahnasya. Nuder-itt-id déjà ass amenzu. Yexdem dinna d lkahin. D acu uqbel lejdud-is imezwura llan xeddmen deg tfellaḥt. Après jeddi-s-agi-ni wis tlata, qqaren-as dɣa Cicnaq, jeddi-s n Cicnaq, yuɣ yiwet tmeṭṭut, isem-is Meḥnatu Sixnit, lqabila Lemcawec, atan nuɣal-d lqabila n Lemcawec i d-nnan akken les Grecs. Mi d acu laṣel n yaya-s. Donc, d acu ara tfehmeḍ? Jida-s-agi, s yemma-s. Lqabila-ines Limi, Lemcawec. Ma d baba-s, tusma lejdud-is s baba-s, lqabila-ines d Tiḥnu. Ad nkemmel l'histoire-agi-ni, amek i d-teḍra bac yeṭṭef le trône n Maṣer. Ini-k di teswiɛt-nni, ini-k Cicnaq, ini-k rẓan-as timeqbert i yenṭel baba-s. Iruḥ yectka ar Ferɛun n Maṣer. Ferɛun n Maṣer-agi di teswiɛt-nni qqaren-as Bususnes Thani. La famille 21. Yettaɣ lḥal, Cicnaq yuli deg les échelons imar-nni, ixeddem d aɛsekri imar-nni ar Ferɛun, yuli deg les échelons armi yelḥeq d lqayed ameqqran, d yeṭṭfen akkit lɛesker n Maṣer di teswiɛt-nni. D acu ara tẓer dagi? Leɛmer i yexdeɛ Ferɛun-agi. D'ailleurs, d aḍeggal-is, d yelli-s n Ferɛun i yuɣ. Après, asmi i yemmut Ferɛun-agi ur d-udreɣ akkagi aneggaru n Maṣer, kkren après, comme wagi ur yesɛi wara dderya, yesɛa taqcict-nni kan i yuɣ akkenni Cicnaq, automatiquement netta icaf lɛesker, kkren lɛesker-nni comme s leqder, ttqadaren-t, ẓran-t netta i iqerben ar leḥkem, dɣa sulin-t ar lɛerc, yuɣal d Ferɛun n Maṣer, en l'an 950 avant Jésus-Christ. Akken i ibedd akken leḥsab-nneɣ. D acu, lkahana-nni i yellan akkenni n Maṣer, ur qbilen ara, ffɣen-d contre. Iwacu? Nnan-as wagi d aberrani, d amaziɣ, amek ara yili d amaziɣ ad yali ar le trône n Maṣer? Ur qbilen ara. D acu i xedmen? Rewlen ar le sud, ar yiwet temdint qqaren-as Aksus, Aksus deg Nnuba, le nord n Soudan actuel. Après, ḍelben deg Aksus-agi-ni, les tribus-nni Aksus n Soudan, qqaren-as ad ɣ-tɛawnem, yettusem bac ad ɣeḍlen Cicnaq. D acu ur s-ddin ara deg ṭṭuɛ, comme ula nutni ttqadaren Cicnaq, armi d asmi wwḍen 200 ans après deffir wakkenni, qqlen ẓran l'histoire tettkemmil, amek i d-kecmen diɣen Ikuciyen-agi-ni ar Maṣer. Tura ad nuɣal la présence, winna tusma Imaziɣen dinna deg Maṣer, deg melmi-tt. La présence Imaziɣen deg Maṣer, ay atmaten, mačči deg la date-agi-nni, neɣ asmi, taqsiṭ-agi wen-d-ḥkiɣ akkagi, mi yennuɣ Ramsès trois, les tribus-nni deg wakken. De toute façon, deg Ferɛun amezwaru, Ferɛun amezwaru ssnen-t akk, qqaren-as Lmalik Lɛaqrab, neɣ ad d-tiniḍ le roi scorpion. Yella di teswiɛt-nni deg Maṣer, en 4242 avant Jésus-Christ, yettaɣ lḥal, deg tektubin imaṣriyen ttaddren-d, donc lmeɛna-s, 7000 n sna, d nutni ttaddren-d yiwet n la tribu qqaren-as Tiḥnu. Après, deg Lmalik, Sselṭan Mina Narmar, i s-qqaren, udren-d diɣen Leqbayel-agi, Imaziɣen-agi, ttwaṣewren-d akk daxel, teẓram deg nnuqucat-nni-nsen. Après, almi d ddewla talemmast n Maṣer, ikkumasi, yennulfa-d, tusma les tribus nniḍen. Yennulfa-d après, llan, mačči d Tiḥnu kan, yennulfa-d après Timḥu d Lmecawec. Daxel n tteswirat-nni akk ya daxel, wilat, deg les temples-nni-nsen, tteswiren-ten-id même mxalafen n llebsa, mxalafen même, ayen tiskinen, les tribus-agi tlata-yas ɣas Timaziɣin i snat. Am Tiḥnu-agi neɣ waqila Tiḥnu, ad ten-tafeḍ d iqahwiyen, tusma, les bruns. Amek ara d-tiniḍ isem-is, ccɛer-nsen tusma yekkerṭi. Ma d wigi n Timḥu-agi iqerben, bien sûr, ar lebḥer. Wigi-nni ttusen-d les yeux bleus, anat, lbecra-nsen mellulet. Mxalafen i tlata, de toute façon, les tribus-agi, d acu, d Timaziɣin, les tribus-agi akken ma llant. D'ailleurs, lmu'arrix lmaṣri qqaren-as Snuhi, neɣ Snuḥi. Ini-ak, lqabayel-agi qerbent ar lḥudud n Maṣer, alma d Libya. Ma d Timḥu, ini-ak deg lǧiha n lebḥer i llant. Donc, Lmicawec-agi-ni akked wigi-ni, presque laṣel-nsen d Ilibiyen, d Itunsiyen, tusma d Imaziɣen. Atta l'histoire exacte n Cicnaq ay atmaten, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛǧeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit ar tufat.